Pengajian tanyoe baroe sama dengan ka selesai sampai trok pada puasa khawasul khawas. Artinya, tingkatan puasa hamba-hamba Allah yang tingkat tinggi. Karena khawasul khawas nyan yang mampu menjalani, kan geutanyoe hana mampu, karena han teutem. Tetapi ka lheueh na peugah soe teuma nyang jalani khawasul khawas, puasa khawasul khawas adalah yang para anbiya, para mursalin, dengan para ureuëng nyang siddiqin, ureuëng nyang arifin. Nyan nyang mampu. Mai tanyoe kan peugah lé Allah Taala, "La'allakum tattaqun." Ngon sering-sering tapuasa, bèk gadôh tapeugah, "Oh, nyan kan." Kon lén tanyoe nyan, sabe-sabe tanyoe haba nyan. Nah, nyan kon lén tanyoe, nyan kon jatah tanyoe. Pane mungken geutanyoe tajak puasa trok bak tingkat lagèe tingkat sama ngon Nabi. Pane mungken ék taék lé geutanyoe meunyoe trok lagèe tingkat, pangkat rasul. Leubeh geutanyoe. Tujuan tapuasa, tanyoe kan taneuk ék bak tingkat Nabi. Tetapi tanyoe geuyue neuyue peubuet, buet lagèe nyang geuyue peubuet lé Rasulullah. Lagèe nyang peubuet lé Nabi. Sabab tingkatan ureuëng nyang berpuasa nyang khawasul khawas, roh dalam kawan nyan ureuëng nyang saleh, ureuëng siddiqin, salihin, siddiqin. Óh lheueh nyan lom adalah arifin, muttaqin, deungon tapuasa nyang beutôi. Artinya lé geutanyoe berusahalah sekuat tenaga nyang bahwa geutanyoe berpuasa hanya karena Allah. Dan bèk tapeubuet-buet nyang jeuet keu reuloh nilai ibadah teuh. Gah ba hana peureulèe macam-macam gah. Man lé ureuëng nyang ka trok pada tingkatan siddiqin, ureuëng nyang ka trok pada tingkatan arifin, kiban cara ureuëng nyan sampai trok keu keunan? Cara lagèe geuyue bak geutanyoe cit. Lagèe tapeugah baroe, syeuruga nyang talakèe lé geutanyoe, nyan syeuruga nyan, ureuëng nyan syeuruga nyan talakèe. Syeuruga nyang, nuraka nyang talakèe meulindong lé geutanyoe, lé ureuëng nyan nuraka nyan talakèe meulindong bak Allah. Lagèe doa, taulang lagèe tu, lagèe doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Nyan kan doa Nabi peurunoe keu Siti Aisyah. Jameun meurujih. Watèe Nabi neupeugah teuntang masalah singkatnya Lailatul Qadar. Yum doa bak Siti Aisyah, man neutanyong lé Aisyah, "Peue tameudoa, ya Rasulullah, meunyoe tinggi paneuk that watèe?" Hana teupeue kheun. Neupeugah lé Rasulullah, "Bacalah, Allahumma inni nas'aluka ridhaka, Allahumma inni nas'aluka, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannata, wa a'udzubika min sakhatika wan nar." Nyan dua doa. Ya Allah. Lôn lakèe bak Droe. Inni, Allahumma inni nas'aluka ridhaka. Aku meminta padamu ridhamu, ya Allah. Nas'aluka ridha, lôn lakèe ridha Droe. Beuneubri keu lôn ridha Droe. Dan lôn lakèe bak Droe, ya Allah, syeuruga. Neubri, ya Allah Subhanahu wa Taala, syeuruga nyan keu lôn. Talakèe bak Allah, ya Allah, lôn meulindong bak Droe daripada marah Droe, bèk neupeubeungèh Droe keu lôn, ya Allah. Andai kata lôn salah, barangkaban salah, neupeumeu'ah, ya Allah. Lôn ka salah, maksud neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Bèk neutiek lôn dalam neuraka. Tanyoe ka meunan tapeugah. Teuma lé ureuëng laén, ureuëng awai-awai ka lagée nyan cit. Pakon syeuruga sama lagée, watée ibadat geutanyoe ka han tatem sama. Pakon lé geutanyoe keu nuraka han tatem tamong, teutapi lé geutanyoe han tatem tulông droe keudroe teuh untuk bebas daripada dosa, artinya bebas daripada kejahatan. Nyang teuh kejahatan, kejahatan bermacam-macam kejahatan nyang ka lheueh talakukan awai ataupun akan talakukan dudoe. Peue keuh kejahatan-kejahatan lagée nyoe, sabab teugeukheun jahat nyan le that model. Na jahat bak mata, jahat bak punyueng, jahat bak babah, jahat bak lidah, jahat bak jaroe, jahat bak gaki, jahat bak até. Jadi, segala bentuk nilai kejahatan, béklah roh geutanyoe ureuëng nyang melakukan. Tameulindong bak Allah. Tameulakée bak Allah. Meukiban cara geubri lé Allah. Geubri lé Allah Taala meunyoe geutanyoe ka beutôi cara tameulakée, ka beutôi cara taibadat. Ka neubri lé Allah. Beutôi-beutôi, hana gak tanya. Ka. Sabab tujuan geutanyoe berpuasa untuk tameupreh pahala bak Allah. Tujuan geutanyoe tapuasa untuk tapeugét islah perdamaian geutanyoe nyang ka salah-salah deungon Allah. Nah, salah baroekon, putra salah, tanyoe lam teupeue lah. Nah, terlalu banyak makan yang halal tak boleh, apalagi makan yang haram. Kan nyan geupeugah baroe. Nah, meunyoe teukeudi lé geutanyoe tabuka puasa, tailah daya beu troe, meunyoe hana troe nyan hana phi. Nah, poh-poh droe baju. Nah, tujuan tapuasa lé geutanyoe padahai taneuk peubeutôi droe, tapeubeutôi até, teuh, nyan han item beutôi. Han item beutôi karena bertentangan dengan perintah. Karena tujuan puasa yang sebenarnya adalah untuk tatunjukkan kesabaran geutanyoe seberapa kuat. Nah, karena Allah Taala neupeugah, "Wasbir," bersabarlah. Nah, "Wasbir ala ma asabaka," neupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk. Nah, hai aneuk lôn, lôn peuingat gata, bersabarlah kamu di atas cobaan apapun, di atas musibah yang telah engkau rasakan. Nah, bersabarlah kamu di atas cobaan yang telah Allah Taala berikan. Apapun yang menimpamu, engkau tetap istiqamah dalam beribadah. Tetaplah istiqamah engkau dalam berbuat kebajikan. "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Sesungguhnya, nah, nyoe nyang tanyoe rasakan lagée nyoe, nyang tanyoe rasakan seulama nyoe, Allah Taala sedang mempersiapkan pahala terbaik. Allah Taala sedang mempersiapkan amal terbaik kepada geutanyoe. Balasan terindah kepada geutanyoe. Pat balasan nyan, singoh akan geujok lé Allah Taala, idéh dalam syeuruga Jannatun Naim. Nah. Hai. Padum mi ada ayam kau, Ipai? Tapadum mi ayam kau, Ipai? Bèk kupeukab kah deh. Dikarenakan sabar itu merupakan si nisfu iman. Nah, ureuëng nyang sempurna iman, tentu saja ureuëng nyan akan sanggup bersabar. Sabab nyang nan sabar hana betah. Na ureuëng peugah sabar ada batasnya, peue peugah? Sabar, sabar. Nah, hana jih sabar betah. Nah, pakon hana sabar, hana betah sabar? Karena hana ujong jih sabar nyan. Sabe-sabe kesabaran itu ada. Dan maklum pahala sabar itu tiada boleh dikira-kirakan akan banyaknya. Gohlom na ureuëng nyang ék hitong, meunyoe seumayang jamaah meurumpok pahala 27. Peue makna? Ha? Peue? Deuh ureuëng na? Ya. Soe deuh? Si kadang kah inoe deuh na? Ci ka jingong lé. Kadang teuka han deuh. Bèk inan ka jingong, inan han deuh kah? Inoe dah deuh lom. Ha, pat teuma kah? Hana, na deuh. Mana deuh? Pane ko? Pai keudè, ka beulanja. Peue ka bloe? Singoh, padum boh ka bloe? Saboh. Ha? Saboh. Mang keulong na ka bloe? Dua ke? Wah, geudet lah tu, lom, lom, geudet. Nah, kayang kah, meunyoe keulong dua ke kan, bèk ka lakèe pèng malam lom beuh. Hana, hana pèng ulôn. Ha, ikah meunyoe teukeudi keulong dua ke. Ha, nyan ikah ka jak keunoe bak lôn, saat ka lakèe pèng, ha, hana kubi nyan. Mana? Ha. Biar dah pèng, biar dah pèng. Kah ka bloe, ka bloe keudroe geutok. Awak, awak malah lé bloe. Ama si mandum ke? Awak bloe. Tentu ke si mandum. Ha, karena yang menghitung nilai kesabaran itu hanya Allah. Neupeugah dalam Al-Quran, di antara lain, makna daripada balasan kesabaran, "Innama yuwaffas sabirun, innama yuwaffas sabiruna ujurahum." Hanya saja akan disempurnakan, hanya saja disempurnakan, orang-orang yang sabar akan pahala mereka itu bighairi hisab. Arti yuwaffa, neuberikan. Allah Ta'ala akan memberikan nilai terbaik, pahala terbaik kepada ureuëng yang bersabar. Nah, kesabaran mandum na jih. Mandum masalah na membutuhkan sabar. Mandum masalah na mangat, na susah. Dalam setiap kegiatan geutanyoe, apapun nyang tanyoe lakukan, apapun nyang geutanyoe bicarakan, apapun nyang geutanyoe tujukan, tentu saja di situ ada kemudahan. Watée na kemudahan, geuyue syukuri. Dan ada kesusahan. Watée na kesusahan, geuyue sabar. Tanyoe nyoe teungoh tajalani puasa. Hék. Tajalani tarawih dah tu, hék dalam. Nah, hana piôh-piôh kok. Memang hana piôh. Nah, na meundi kan jeuet taistirahat, ya, han jeuet istirahat. Pakon han jeuet istirahat? Karena Allah Taala gohlom geubri peurintah istirahat. Nyang ka neubri peurintah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Fa iza faraghta fansab." Nah, kalau kamu telah melakukan tugasmu, nah, fansab, beudôh, peubuet lom ibadat. Nah, nyoe ban lheueh tabuka puasa, untuk tak tu, ban lheueh tanyoe, ban lheueh taseumayang asa. Nah, ban lheueh taseumayang asa, kan ka abéh tanyoe ka tapreh-preh watée, ya, buka kon. Cok Quran ya beuet-beuet meuboh-boh ayat. Ataupun ci cok keuseumpatan lé geutanyoe ya ék beuet meusiat. Hana dong-dong. Ya teuk jeuet buka puasa, lheueh tabuka puasa ho tajak. Fansab dong lom, ya seumayang Maghrib. Man lheueh seumayang Maghrib putra lom. Ha. Meunyoe deuh ada tapajoh makanan, yuk meunyoe gohlom sép tabuka bunoe. Odeng ka taseumayang Isya. Pakon lé hana piôh-piôh. Barangkapeue jeuet tajak, barangkapeue jeuet tapeubuet. Tapiôh hana tapiôh. Teutapi nyang geupeugah bak geutanyoe, "Wa ila rabbika farghab." Apapun pekerjaanmu, apapun yang kamu lakukan hari ini, masa sekarang, masa yang akan datang, jangan pernah kamu melakukan sesuatu kecuali engkau bisa memastikan secara ilmu, secara kaidah syariat, yang bahwa perbuatan gata, buet geutanyoe, rabbika farghab. Meutamah toe tanyoe kepada Allah. Jeuet tapeubuet ata nyan meutamah jiôh tanyoe aju-aju ngon Allah, oh nyan bèk lé peubuet. Na patron, eh? Göt ngon hana göt, tapeubuet ngon hana nilainya. Na, meutamah na, na meudekatkan diri tanyoe kepada Allah. Ha, na meutamah toe tanyoe ngon Allah Taala lheueh tapeubuet nyan. Lheueh tameukat, na meutamah teuga ta ibadat. Ha, ibadat melalui dengan harta tameukat. Nyoe tajak u blang, na tamah, na meutamah nilai ibadah teuh. Ngon harta blang nyang na bak geutanyoe nyan. Ya na meutamah toe ngon Allah, meutamah jiôh laju-laju. Pajan toe ngon Allah, toe deungon Allah Taala, berarti hana meuganggu ibadat, bahkan meutamah le di ibadat. Sabab ibadat nyan le macam. Jadi pike tanyoe ibadat nyan lagèe tanyoe pike-pike kitab. Nyang geukheun deungon ibadat lagèe-lagèe thoi tanyoe seumayang sujud, seumayang sujud, rukuk, puasa, laén kon ibadat. Ibadat tu. Teuh nama buet barang kapeue buet nyang tanyoe peubuet, meunyoe bak buet nyan na meungundang pahala, maka nyan ibadat. Meunyoe bak buet nyan meungundang ridha Allah Taala, maka nyan ibadat. Wa ila rabbika farghab. Meunyoe memang buet geutanyoe nyan geutanyoe meutamah toe deungon Allah, tareumpok ridha Allah Taala, maka teruslah lakukan. Tapi meunyoe andai kata lheueh tapeubuet ata nyan, geutanyoe jiôh deungon Allah. Pat tateupeue jiôh deungon Allah Taala, lheueh tapeubuet nyan, geutanyoe ka rhot lam maksiet, ka rhot dalam dosa, meunyoe tajak keunan, tidak sah, tapi nyan bèk jak. Karena lé geutanyoe punya pilihan. Galak that-that, meunyoe salah teutap bèk jak. Hawa keu ilôn, saba keu bèk tajak. Karena meunoe, mengajak diri dalam berbuat ibadat, mangat. Tapi nyang cukup susah dan nyang cukup hék, bak melawan diri pada meninggalkan kejahatan. Hah? Tanyong meunan kah? Geutanyoe taneuk seumayang. Tapi watèe taneuk peubuet keubiasaan jahat, ka han ék. Ka han ék tatheun. Jak seumayang ék tapaksa droe. Tapi bak takeubah droe, bak tapajoh droe bak buet salah ka han ék. Melakukan ibadah lebih mudah daripada meninggalkan kemaksiatan daripada Allah. Jadi, kepada mandum rekan sahabat nyang ka neuék beuet, baik bak fanpage, Instagram ataupun bak TikTok, YouTube, lôn ucapkan selamat mengikuti. Semoga diberi lé Allah Taala ileumèe nyang bermanfaat. Andai kata ureueng droeneuh neusapa lôn, meu'ah secara meutuwah, layar HP tidak ada di hadapan, hana berhadapan dengan lôn. Mungkin teukeudi ka neubri saleuem keu lôn, kon hana lôn seuôt, tapi insya Allah Taala akan geuseuôt lé ureueng nyoe, akan geuseuôt lé admin, cuman untuk secara umum, keu mandum ureueng droeneuh, pat nyang neuduek, putra nyang nonton, media mana, lôn pih hana lôn teupeue, lôn ucapkan alaika wa alaihi salam, wa alaikum salam. Semoga geutanyoe mandum dalam penjagaan Allah, baik di dunia dan di akhirat. Ka, kullu hasanatin bi asyri amsaliha. Tiap-tiap kebaikan itu balasannya 10. Bahkan, kon 10. Mencapai ia ila sab'ati dhi'afin. Dan bahkan hingga sampai kepada 900 balasan kebaikan. Tiep-tiep kebaikan, Allah Taala neuganda 10. Bahkan na nyang sampai 900. Nyang teuh balasan kebaikan nyang 900. Geutanyoe tameuseudeukah keupada ureueng, tameuseudeukah ubé mampu teuh. Geutanyoe tameuseudeukah, tameuseudeukah keu gurèe teuh. Nyang gurèe nyan meulapéh-lapéh ngon geutanyoe. Gurèe nyan kadang hai putra ayah teuh, lheueh ayah teuh taék beuet lam ayah teuh nyan, beuet Quran bagai nyan jameun lumpuh. Gobnyan ureueng nyang mengajari agama kepada geutanyoe. Nyan balasan pahala jih 900. Keu mak teupaki, miyueb nyan beujeuet treuk. Pakon raya gurèe ngon ma, taturi ma, tapi gara-gara gurèe. Nyan hana gurèe, ma-ma teuka tapeubloe kadang. Ha, ma teuka talakée lé lam. Ka meunan lagée aneuk miet lawét nyoe dum. Ha, ipeugah haba ma, ma, ai deuh, ikheun barang-barang kapeue. Ha, ipeugét ma, ikeulam miet macam-macam dum, yue nyoe, yue jih. Ha, itu karena kesalahan. Kesalahan tidak mendapati ilmu yang dapat menenangkan kenyamanan. Illa, kecuali nyang hana soe keuneuk balah, nyang hana soe, nyang hana soe teupeu, meuseu teukeudi pahala-pahala laén nyang geutuléh lé malaikat, na nyang geutuléh lagée peurintah, lagée rumoh, na nyang geutuléh 10. Tuléh 27 lagée seumayang jamaah. Neutuléh 70. Neutuléh 100. Tapi, na pahala nyang memang hana geureumpok tuléh dan hana geujeuet tuléh. Karena hana neupeugah lé Allah Taala. Pahala teuh illa shaumi, kecuali, illa shiyam, kecuali bah masalah puasa Ramadan. Bah masalah puasa sunat. Fa innahu li, Allah Taala geupeugah. Nyan ka urusan gata malaikat. Masalah puasa nyan urusan lôn ngon hamba lôn. Fa innahu li, puasa itu milikku, biarlah aku yang memberi nilai kepada hamba-hambaku. Dan wa ana, neupeugah lé Allah, ajza bih. Wa ana ajza bih. Dan lôn akan lôn balah dengan sebaik-baik balasan kepada hamba lôn yang telah menjalani ibadah puasa yang benar. Nyan, neukalon ureuëng nyang puasa, ureuëng saba, ureuëng nyang memang gobnyan geulakukan ibadah nyang luar biasa, Allah Taala juga geupeulaku tanyoe dengan nilai nyang luar biasa. Nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadi." La khulfu famu shaim atyab indallah min rihil miski. Artinya, demi Tuhanku yang telah menjadikan daku, demi Allah yang diriku dijadikan oleh Allah Taala dengan putranya Allah. Putra Nabi neumeusumpah bahwasanya bau mulut orang yang berpuasa itu terlebih harum dalam pandangan Allah dibandingkan dengan bau miski. Bèe syeuruga, nyan keuh bèe babah ureuëng nyang puasa. Man tapeugah tanyoe kok khèk berarti abèe, ya. Ijih meunoe mata. Oh watèe geupeugah, bèe mangat. Beungèh keu Allah Taala, meunyoe tanyoe tapeugadôh bèe nyan, Allah Taala beungèh keu. Tapeugah lé geutanyoe, berarti nyan ya peuna ureuëng ipai. Bèe nafah lagèe nafah naga. Nafah khèk nafah, lagèe bèe geunteut bèe nafah. Hana beda, iteubiet nafah rabah ngon iteubiet nafah likot. Tapi mangat bèe kiban lé di pandangan agama. Oh, kon meunan. Kon meunan cara ngieng. Cara ngieng ngon nilai syariat. Ngon nilai agama. Ngon nilai pandangan agama. Han tareumpok lé geutanyoe meuseu deungon pikeran teuh. Han tareumpok alasan lé geutanyoe untuk taneuk ék keunan bak peumahaman nyan, maka pasrah dulu nyang bahwa Allah memang ka neuyue peugah bak Nabi lagèe meunan. Tateurimong dak? Ulôn-ulôn beutôi. Nah, sesungguhnya babah ureuëng nyang berpuasa, bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum daripada bau miski. Nah, mangat that dah. Makanya geupeumukroh. Ureuëng nyang sikat igoe lheueh leuhô. Lheueh teugelincir mata uroe. Dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lil jannati babun yuqalu lahu Rayyan, la yadkhulu minhu illa shaim. Wa huwa mau'udun bi liqa'illahi ta'ala fi jaza'i shaumihi." Artinya ada bagi syurga itu satu pintu yang dinamakan pintu itu dengan pintu Rayyan. Pintu bermacam-macam kesenangan. Padahal tiada masuk di dalam pintu syurga itu, ha, meunyo lam kama nyan hana geubri tamong ureuëng laén, teusawa neupeugah pintu Rayyan nyan di Allah. Yang na dalam syurga, tiada masuk dalamnya syurga itu melainkan orang-orang yang berpuasa, yaitu orang, yaitu dijanjikan dengan mendapati Allah Taala dengan akan balasan puasa. Nyang neupeugah lé Allah Taala, "Lis-shaim," kecuali puasa, "illa shaim." "Fa innahu li," neupeugah lé Allah Taala. Nyang puasa hamba lôn, malaikat bèk tatuléh lé gata, gata hana tateu'oh. Hana tateu'oh hitong lé gata na kiban pahala ureuëng puasa, sabab ureuëng puasa nyoe geuhitong pernafah. Ha, nyan dari phon iteubiet mata uroe sampai ngon ilop mata uroe, nyan geuhitong keu geutanyoe nyan pernafah. Hai trok bak teungeut geubri pahala. Naumus shaim ibadah. Ha, teungeut geutanyoe geubri pahala. Teungeut geutanyoe, ha, meurumpok balasan kebaikan dari Allah Taala, maka hana datang peugah. Jai that-that pahala ureuëng nyang berpuasa, puasa pakriban, puasa nyang beutôi. Puasa nyang hana tinggai seumayang, puasa nyang hana peugah-peugah keu gob, puasa nyang hana dok deungon cita-cita dunia dan macam-macam dum. Nyan. Neupeugah lé Allah, "Fa innahu li." Puasa nyan urusan lôn, bah lôn nyang catat. Ha, gata hana tateu'oh catat. Ha, neupeugah. Nyan ban neupeugah lé Allah Taala bak malaikat. Pat teuma geubalah lé Allah. Ha, neupeugah bak hadih ukeue. Ha, keu bak hadih tanyoe. Ha, lil jannah, bagi syurga, di dalam syurga itu ada babun, babur rayyan. Nyang hana tamong dalam pintoe nyan keucuali ureuëng nyang berpuasa. Nyan dalam syurga Rayyan nyan tu. Allah Taala akan membalaskan janjinya, Allah Taala akan menunaikan janji kepada hambanya. Nyang ka neupeugah lé Allah Taala, puasa gata bah lôn bri nilai. Ha, puasa gata, hai hamba, ha, nyan baini wa bainaka. Antara wa baini, antara gata deungon lôn. Ha, nyan ka jeuet ka hana soe teupeue. Ha, ureuëng, ha, puasa nyan, ha, geujép ie, sira geutôi seumayang, hana soe teupeue. Ha, geurah babah, ha, geu'uet siteungoh, geurudah siteungoh. Ha, tapi han geujeuet lé ureuëng. Pakon han geujeuet? Kareuna geuteupeue droe geuh teungoh geupuasa, nyan inan galak that Allah. Nah, mai malaikat nyang ka hana geuteupeue cit. Di malaikat geungieng ka talahé keu nyan. Ha, nyang ata ta'uet nyan hana tapeugah-peugah nyan ka hana geuteupeue lé malaikat rati-bati. Ha, tapi malaikat rati-ati nyang geunilai talahé kan. Taina lati hana geuteupeue. Ha, tapi ureuëng nyang berpuasa nyoe, igat nyan langsung urusan dengan Allah. Ha, peugah lé nafsu yue buka puasa padahai meusoe ngieng dah. Ipeugah lé nafsu yue jieb ie padahai meusoe eu tan. Ipeugah lé nafsu yue pajoh barang kapue yue keudeh. Ha, alah teungoh tapuasa takada, tapi han teutem. Pakon han teutem? Kareuna até tanyoe ipeugah, "Bèk hai. Ha, tanyoe teungoh tapuasa. Ha, tanyoe teungoh tapuasa kepada Allah." Allah Taala neuteupeue. Makanya ureuëng puasa nyoe kan, nyang keujeuet puasa neupeugah identik dengan memperbaiki akhlak. Ha, puasa identik dengan memperbaiki hati, tateumé rupa jih. Dari nilai keseharian, dari nilai-nilai nyang kecil-kecil mantong nyang bisa geutanyoe kalon, tateumé. Contoh lagèe tapeugah tanyoe. Contoh lagèe tapeugah tanyoe, kita tidak mau membatalkan puasa walaupun tidak ada yang melihat, karena kita yakin sangat yang bahwa Allah sangat tahu bagaimana kondisi geutanyoe dalam hal. Nyan, bang. Nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anna abwabas sama wa abwabal jannah tuftahu li awwalil lailati min syahri Ramadan. Wa la ta'liqu, wa la taghluqu illa akhiri lailatin, illa akhira lailatin min, wa laisa min abdi au amatin, min abdin au amatin, shalla fi lailati minhu illa kataballahu lahu bikulli sajdatin alfa wa sab'atin hasanatin. Bikulli sajdatin alafin wa sab'atin hasanatan wa bana lahu baitan fil jannati min yaquti hamra. Wa lahu sab'una alfi bab, likulli babun minhu musarri'ani min dihabin musakhin min yaquti hamra. That, that. Beunallah Allah neupeugah lé Rasulullah kepada ureuëng-ureuëng nyang benar-benar menjalani puasa sesuai dengan perintah nyang na. Kiban lé puasa nyang beutôi, imanan wahtisaban. Jadi, tanyoe tapeuék droe, tapeuék glah beutôi. Imanan, tapuasa karena Allah. Wahtisaban, bék tana harab di geutanyoe beunallah bak barang gasoe. Iman karena perintah Allah. Nah, iman nyan keuyakinan, yakin. Wahtisaban, dan geutanyoe tapuasa hanya mengharapkan ridha Allah. Nyan meunyoe lagée nyan tapeubuet, insya Allah taala. Nah, barangkapeue buet nyang tatem peubuet lagée nyan macam, insya Allah, Allah Taala akan geupeumudah urusan geutanyoe, baik urusan di dunia ataupun urusan di negeri akhirat. Dalam hadis nyoe, Nabi neupeugah bahwasanya segala pintu-pintu langit dan segala pintu-pintu syurga dibukakan óh watée ka itamong bulan Ramadan nyang geubuka mandum. Daripada bulan Ramadan, maka dibukakan segala pintu langit, dibukakan segala pintu syurga. Pajan phon geumulai buka lé Allah Taala? Neubuka lé Allah Taala mulai awal daripada bulan Ramadan. Nyan kan. Hana tutup. Tiada ditutup melainkan pada akhir malam daripadanya. Teuka abéh bulan Ramadan teuh baru geutôb lom lé Allah Taala, nyang pintoe nyan geutôb lom. Artinya geubuka, meunyoe teuka di lam bulan Ramadan nyang geuneubukah full. Ha? Neubuka full hana tôb. Tapi meunyoe bak buleuen di luwa Ramadan, kan na waktu-waktu mustajabah. Nyoe dalam buleuen Ramadan mustajabah mandum. Dari beungoh keu beungoh nyang mustajabah. Karena ka lheueh neupeugah lé Nabi, ada beberapa orang daripada kalangan umatku yang di saat dia berdoa, maka doanya pasti diterima. Di antara salah sidroe ureuëng nyang geuteurimong doa lé Allah Taala tanpa ada macam-macam pemeriksaan unoe pemeriksaan meudeh adalah doa is-shaim. Allah Taala ka lheueh neupeugah, neupeugah bak Rasulullah, ka neurekom lé Allah, ka neupeupasti lé Allah, doa ureuëng nyang berpuasa geuteurimong. Berarti tanyoe jeuet tameudoa keu, jeuet tameulakée bak Allah Taala lam buleuen Ramadan nyan hana payah lom-lom watée. Mandum watée lam buleuen Ramadan adalah watée nyang beureukat, watée nyang mustajabat, watée nyang neuteurimong doa. Dan meunan cit dalam buleuen Ramadan nyoe karena terlalu hebat, terlalu mulia, andai kata tanyoe lakukan kejahatan, oh, nyan luar biasa cit. Ureuëng peubuet salah, ureuëng peubuet nyang hana geugalak lé Allah Taala lam buleuen Ramadan. Nyan pih leubeh brat lom masalah. Lam buleuen Ramadan na, buleuen nyang suci meukeutahu. Itamong asée dalam poh seumeujid, hana that masalah. Tapi meunyoe sampai itamong asée dalam seumeujid, oh, nyan raya masalah. Makna jih peue? Ureuëng nyang melakukan kejahatan dalam buleuen Ramadan, nyoe keumarahan Allah Taala keupada ureuëng nyan pih beulipat cit. Naudzubillah min dzalik. Jadi, neupeugah lé Nabi, awal mula neubuka, neutôb eunteuk bak akhé Ramadan. Hana geutôb-tôb. Neupeuhah sabe-sabe. Padahal tiada daripada hamba-Nya Allah Taala, baik laki ataupun perempuan. Barangkasoe mantong daripada hamba Allah Taala, umat Nabi Muhammad nyang na lam donya. Nyoe geutanyoe nyoe, ureuëng inong ataupun ureuëng agam nyang seumayang di dalam malam Ramadan. Artinya seumayang tarawih pih jeuet, seumayang pulaén pih jeuet, nyang geuseumayang di dalam buleuen Ramadan. melainkan disuratkan oleh Allah Ta'ala baginya dengan tiap-tiap satu sujud itu akan 1.700 kebajikan. Ha, neukalon kan kon geubalah 10. Ha. Meunyoe teukeudi dalam buleuen Ramadhan, tabeudôh tanyoe malam, tajak seumayang dua rakaat, tajak seumayang sunat, tajak seumayang sunat teungoh malam, taseumayang bak malam-malam daripada buleuen Ramadhan, nyan balasan jih ribuan. Ha? Ribuan balasan kebajikan. Peue treuk makna kebajikan nyang geubri lé Allah Taala nyan? Oh, le macam. Kadang-kadang geupeuampon desya teuh, kadang-kadang geutamah pahala, kadang-kadang geubri lé Allah Taala keuluasan dalam berpikir dan lain sebagainya. Maka semuanya sudah ada dalam janji Allah. Dan kon sekadar neutamah kebajikan lé Allah, kon sekadar neusuratkan bagi ureuëng nyang seumayang nyan, keupada ureuëng nyang beusujud nyan, kon sekadar neujak jok pahala meuribée-ribée. Peue cit neutamah lom lé Allah Taala. Allah Taala akan neubangun keupada si hamba itu, keupada orang yang melakukan ibadah pada waktu malam. Seumayang nyang neupeugah dan meunan cit ibadat-ibadat nyang laén. Peue treuk neupeugét lé Allah Taala keupada ureuëng nyang peubuet ibadat. Allah Taala akan membangun bagi orang itu rumah di dalam syurga daripada permata yang merah. Dan baginya itu na 7.000 pintu. Bagi tiep-tiep pintu daripadanya itu ada dua tutupan. Ada dua tutup daripada emas. Na kubah daripada emas dan permata yang merah. Jadi, ureuëng nyang beudôh malam, paléng kureueng tanyoe taseumayang tarawih lah. Nyan nilai keubaikan tanyoe geubri mandum lé Allah. Neupeugah lé Rasulullah dalam hadis Nabi, lheueh neubri pahala cukup jai lé Allah Taala, 1.700 leubeh. Saboh-saboh rakaat na. Sigoe-goe sujud. Man padum goe tasujud. Neubri rumoh lom lé Allah Taala. Tiep saboh sujud nyan geupeugét rumoh saboh lé Allah. Dub na raya rumoh. Na rumoh tatanyong ubé na raya rumoh. Hana kuteungoh peugah ubé na raya. Tapi, rumoh nyang neupeugét nyan, nyang neupeugah lé Rasulullah nyan pat, memberi Allah Taala, membuat kepada hamba itu rumah di dalam syurga daripada permata yang mirah, 7.000 pintu. 7.000 boh kama, kon tujoh kama. Berarti saboh rumoh 7.000 boh kama nyang bék na tanyong, meunyoe dub nan geubi keu rumoh lé Allah, dub nan le kama pajan taéh, pajan habéh taéh, oh nyang ka mumang. Ureuëng nyang meragukan, nyoe tika tadeungoe beurita-beurita lagée meunoe ka lucu tanyoe. Ka ikhém ladôm ureuëng peuulok-ulok. Kiban lam syeuruga. Saboh-saboh rumoh 7.000 boh pintoe. Kiban hi rumoh nyan teuma. Nah, peue lagée lam filem karton. Nah. Peue soh-soh tadi. Lagée lam filem karton. Nyoe na ureuëng han geupatéh, hana geutamah bayang nikmat nyang na dalam syeuruga. Bék ilée taneuk ngieng nikmat nyang seubeunarnya pakriban. Nyoe nyang jeuet keu peumasalahan bak geutanyoe, kon keu tateuoh nikmat nyan pakriban. Tabayang peue gohlom tateuoh geutanyoe. Mangkam brat masalah. Meunyoe tapeugah meunyoe lagée-lagée nyan nikmat jai lam syeuruga nyan, hana tateuoh. Hana tateuoh pike, hana tateuoh nikmati. Ureuëng nyang kheun lagée nyan dipastikan kamu belum tertulis di pintu syeuruga. Gohlom na nan. Ha, geu ureuëng peugah nyan lam syeuruga, deungoe na nikmat dalam syeuruga nyan, gorden iék keudroe, pintoe teuhah keudroe, bak kayée nyang balek-balek itimoh. Meunyoe inoe lam donya, Ha, bak kayèe, ha, ukeue u miyueb boh, ukeue u miyueb boh watèe. Mé lam syeuruga singoh, ukeue watèe boh miyueb pakon. Ka Saidina Ali ka lheueh geujaweueb, "Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza." Ha, hai lam donya nyoe teumpat useuha, peue nyang hana taék, hana boh, hana teumpat pajoh. Hadap nibak u nyan tanyoe pula. Tapi di dalam syeuruga nanggroe balasan. Putra nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah Taala geubalah mandum. Nikmat nyang na dalam syeuruga nyan hana payah tabayang lé geutanyoe kiban nikmat, kiban hi, kiban rasa, kiban meunoe, kiban meudéh. Nyoe nyang peureulèe taseumiké bak abéh-abéh lé, ék jadèh geubi tamong tanyoe dalam syeuruga, ataupun lé geutanyoe geuyue dong di luwa. Nyan sagai peurtanyaan geutanyoe. Ka, apa kedua? Kejap bang. Ha? Na peurtanyaan? Peunumboh na? Baru bang nunggu ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn tanyong. Peue kheueh ka geuhapus mandum desya tanyoe nyang ka tataubat nasuha? Neuhapus deungon hana neuhapus, kon mandum nungku pat-pat nyang tataubat. Ka meunan? Kareuna desya le macam. Tataubat bak desya tinggai seumayang, payah kada seumayang. Tataubat bak desya tinggai puasa, ka meuthon-thon hana tapuasa-puasa, ngon takada puasa tabayeue fidyah. Tataubat lé geutanyoe daripada masalah nyang jeuet keu desya, tacok meuseu teukeudi meucakap. Tanyoe na tacok ata gob, ataupun na taupat gob, ngon talakée meu'ah. Talakée meu'ah bak ureuëng jéh. Seudangkan nyang tapeugah lé geutanyoe na padum-padum droe ureuëng, nyang taupat mandum ureuëng. Tataubat lé geutanyoe, tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, meulayeue uroe nyoe lôn han kumupat lé, ya Allah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Lôn meujanji, ya Allah, han lôn mupat lé. Bulan ka puléh, beureukan, ya Allah Taala, lôn ka salah." Ka meunoe, ka meudéh nyan janji tanyoe. Hana cit. Pakon hana geuhasi? Dikarenakan desya ribah taubat jih deungon saboh taubat. Óh lheueh nyan na desya namimah lah. Nyang pih leubeh parah. Ya. Leubeh parah bak desya ribah. Teuma nyang geupeugah taubat nasuha nyang geupeuamphon ubena desya, ka beutôi-beutôi tataubat bak mandum salah geutanyoe. Meunyoe bah hana gamoh lom meunoe, tanyoe na tinggai seumayang. Nyan taubat nasuha bak tinggai seumayang, ngon gara-gara tatinggai seumayang deungon cara takada seumayang. Watée takada seumayang, puasa pih na tinggai. Óh watée ka tataubat bak bab kada seumayang, adakah puasa mantong payah kada? Payah. Nyang ka jeuet tapeugah, ék geuhapus mandum desya tanyoe nyang ka tataubat nasuha. Teugantung, haram tuah. Teugantung desya teuh nyang tataubat. Nyang meudaleh ngon tanyoe kadang meunyoe teukeudi beutôi syarat leungkap teungku geupeuamphon lé Allah. Nah, tapi ngat beutôi roh meutaubat, barô beutôi-beutôi geupeuamphon, abéh geupeuamphon deungon taubat nasuha lagée nyang na dalam Al-Qur'an, jeuet tapeubuet. "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Orang-orang yang bertaubat daripada zulmon, artinya ureuëng peubuet salah. Salah nyang paleng rayeuk, ngon gata peugah-peugah beureukan dasar salah, gara-gara hana iéleumé, al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar keujahatan dimulai oleh keubodohan. Ad-dunya zulmon, dunia inoe, dunia nyoe geulap, ngon seupôt dunia nyoe. Pakon dihiasi oleh bermacam keujahatan. Wan nuru ilmun, mita iéleumé agama beutép, mita iéleumé agama beujai. Beutatem ya beuet lé geutanyoe ngat na beungkai teuh. Nyan tataubat treuk. Wa aslaha, lheueh tataubat, ka tateupeue salah, ka tateupat pat salah. Sabab meunyoe tapiôh bak buet maksiat nyoe, tanyoe hana tajak beuet, nyan rhot dalam buet maksiat laén, sabab hana taturi nyang peue maksiat bukon. Nyan, meunan. Meunyoe tatanyong pat tatanda ilée, ka geuteurimong taubat tanyoe ngon hana. Oh, meunyoe tanda-tanda syiek na, Teungku. Tanyoe teuka tataubat nyang ka beu-o teuka buet maksiat, ka galak keu buet ibadat. Ha, tanyoe ka galak menyendiri dan lain sebagainya. Putra makna menyendiri, kita dalam kedamaian, tetapi kita merasakan dalam kesendirian. Ha, tanyoe tuboh tajok keu manusia, tuboh tameuduek-duek dengan syara lingka, tapi até geutanyoe teuingat kepada Allah. Ya. Abiya meunyoe tapuasa sabe, tapi tapuasa sabe na, tapi seumayang na tan, kiban nyan. Hom, ka lheueh kujaweueb baroe. Seumayang meunan-nan tan. Ka lheueh tapeugah, nyoe tatanyong bak ureuëng nyang ateueh geutanyoe, hai droe kupuasa na kuseumayang tan pakriban. Hana sah puasa keuh. Sama lagée kapajoh bu sit ka peubuet desya rayeuk. Man paki teuma, hai meunoe, bék tinggai seumayang. Adak barangkaban hék ka tapuasa. Adak barangkaban hék pih seumayang. Kon meukruh teungku nyan desya rayeuk nyan. Meunyoe tanyoe teupéh ngon mak tuan teuh ék rhot seumayang, han, nyang teupéh rhot ngon rumoh teuh, meunyoe ngon mak tuan han. Tanyoe ureuëng inong, tanyoe ureuëng agam, teupéh, peue lheueh taturi seumayang, tamumat jaroe ngon mak teuh hana geuleupeh. Han rhot seumayang, karena ngon sabab tameukawen ngon aneuk gobnyan, tameunikah ngon aneuk gobnyan, geutanyoe hareuem ka neupeuhareuem nikah deungon mak. Assalamualaikum, Abiya, meunyoe tadeungoe musik, ék bateue puasa teuh. Gadôh pahala. Hana tapeuticap aneuk teuh peue huköm, Abiya? Huköm hana peuticap. Peue huköm hana tapeuticap aneuk? Hana sapeue, Abi. Hana tapeuticap jih. Ha, sabab peuticap nyan, putra ngon tahnik, mengucapkan selamat, nyan untuk tueng beureukat tawasul. Hana tapeuticap, hana peue-peue. Dum di ureuëng jameun nyan hana geupeuticap-peuticap, teuma peuticap nyoe kan untuk meudoa. Ha? Artinya, teukeudi lahé tan aneuk teuagam, meunyoe hana tapeuticap, tirayeuk singoh ijeuet keu bencong. Oh, hai. Teuma, ha, hana roh, ha, tameudoa ramé-ramé beuna gobnyan dalam keubajikan. Dan untuk peuticap nyan meuntah hana ureuëng laén, tapeuticap keudroe taju. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Maaf terlebih dahulu, lebih baik ceramahnya bahasa Indonesia karena yang nonton banyak daripada daerah lain. Masya Allah, bukannya tak mengajar ataupun tak memberi pencerahan dengan bahasa Indonesia, tetapi yang mendengar di sini, karena ini ada acara live dan juga ada acara langsung dengan orang yang mendengar. Ada sebahagian masyarakat di sini, kami di sini di Aceh, ada yang tak paham dengan bahasa Indonesia, tapi insya Allah, insya Allah ini permintaan akan kami sahuti. Besok, kita akan berbagi dua sesi, setengahnya bahasa Indonesia, setengahnya bahasa daerah, insya Allah, ya. Ria peue huköm bulée mie bak ija seumayang? Hanjeuet, jurôh bulée mie. Lagée teuh ulée, bék taseumayang barangkaho, meunyoe tatinggai bulée mie bak ija tanyoe bagi, han sah. Abiya, meunyoe aneuk yatim kaya lam gampông, peue jeuet tasantuni? Kaya ngon gasien, aneuk yatim nyan geuyue santôn. Santôn aneuk yatim kon bah jih kaya, kon bah jih gasien. Tapi diri tan yah hai nyan hana yah nyan hana pat bloe. Ha, jadi hana yah itu kekurangan yang benar-benar kehilangan. Sedangkan kaya aneuk yatim ngon ureueng laén, beutôi, Teungku. Meunyoe aneuk yatim nyan aneuk ureueng kaya, ayah hai ureueng kaya, almarhum yah ureueng kaya, sijai harta jih ngon harta ureueng laén. Teutapi, untuk santôn kon masalah jih le harta droe ngon kon. Ha, dia itu membutuhkan perlindungan, sebab harta nyang na bak jih han terlindungi jih. Yang terlindungi bak jih adalah dengan kehadiran ureueng laén yang memberikan kasih sayang kepada dia. Wallahu a'lam.